Leitung mun tuamtuam a om Zomi u le naute, Facebook zang lawm le gual sanggam nu le pa u le naute khempeuh, hih lai mun panin ah i kimuh theih manin ah Topa tungah lungdam ka ko masa hi. Bang hang hiam cih leh i omna pen kigamla mahmah in ah mual lianpipi le tuipi tuita in hong hal na na hi hi. Ahi zongin i Topa Pasian hoihna hangin i Topa Pasian in ah mite tungah pilna na na pia a, tua mite pilna hangin tuni in ah naino takah kimu thei i hih manin ah tua i Topa tungah nakpi takin ah lungdam koh loh theih loh, phat loh theih loh hi ci-in ah ka ngaihsutna ah Topa in ah hong hilh hi. Tua bek tham lo in ah tuni i kimuh theih nadingin ah Facebook panin ah lawm dinga kong etnate ahi zongin ah a nomau mahmah in ah lawm dinga nong require-nate uh hangin tunin i kimu thei i hih manin ah tuni a Facebook pana ka lawmte khempeuh tungah lungdam zong hong ko nuam lai ing. Tuni in ah Lai Siangtho mun khat tawh tha la khawm nuam hi hang. I biak Pasian in ah hun hoih pha hong piak a leh zong a kimu zelzel ding hi hang ci-in ah ka lungsim sungah Topa in ah ngaihsutna hong guan hi. Tuni a i thalak khop ding Lai Siangtho mun kong teel pen Korintu masa a lian 10 le neu 31 hi in ah a tomin gen leng, na hihna khempeuh uh Topa minthan nadingin na hih un cih thu ahi hi. Mi pawlkhatte in ah Facebook panin ah a hoih lohna pawlkhat om ahih manin ah tapidawte in Facebook zang kei zaw le hang ci-in ah a gen zong khat le nih kiom hi. Ahi zongin ah tua bangin ah ngaihsutna a kizo lo, zang kei leng hoih zaw a cite a dingin zong Facebook zang kei pah le hang zong a hoih pen hong suak kha ding hi ci-in ah ka um pah hi. Ahi zongin ah tuni in ah kei nih ka gen nop pen bang hiam cih leh leitung khantohna le gam khantohna tawh kizui in phone hoih nono i zang a, Facebook, Viber te i zang a, mi pawlkhatte in tua mah minthan nading le thu tangko nadingin zang zong kiom a, pawlkhatte in ah sum le pai zon nadingin ah, nek le dawn zon nadingin a zang zong mi tampi tak kiom hi. Ahi zongin a tamzaw ahih leh Facebook le Viber ciang zangin lawmte tawh kihona, lawmte tawh lai kikhah nadingin ah i phone te hoih thei mahmah i hih manin ah tuate i koici zat hiam cih lungngaih ding ka deih hi. Tua manin ah tuni in ah Zomite in a beisa le tu ciangciang ah Facebook zang tampi tak kiom a, Zomite Facebook panin ah kithuzak nang pen baih mahmah, ol mahmah in ah a kulna mun ah like i kipiaksak, a kulna mun ah i ki-share sak sawn a, a kul le a hoih nono tawh ki-comment in ah mi a nawngkaisak comment na zong mu ngei khol lo kei manin ah Zomite pen thupi hi hang ci-in ah kong gen nuam hi. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho mun khat kong teel hangin ah kei pen Lai Siangtho a thei zong hi lo ing a, ahi zongin ah tua Lai Siangtho kammal tawh tha kha la khawm leng cih ka deihna hi. Mi pawlkhatte in ah Lai Siangtho pen thuthuk ahih manin ah kitel zo lo ahih manin Topa kammal pulak ding zong khat veivei haksa kisa hi. Tua manin ah tuni in ah ute naute, Lai Siangtho pen ahih leh maw, leitungah bangzah ta pilnate nei in, Lai Siangtho buaih bangzah ta i man phial zongin, theihnopna tawh Topa i dot kei leh a mipil khempeuh i theih hi zenzen lo zel hi. Lai Siangtho mun khat i sim tak ciang zong tua in, tua Lai Siangtho in tangthu khat na nei a, ahi zongin tua tangthu pen a kithei ban zong hi khol lo hi. Lai Siangtho pen Topa in humop in ah vanglian lua ahih manin mipilten zong thei loin a thei nuamten bek thei a, ahi zongin tua Lai Siangtho mun pen thuman le thutak om ahi zongin ah tuni ciang dong kei a man pen, kei theihna man pen hi cihna zong gen theih ding zong om tuan lo hi. Bang hiam cih leh i theihna, i upna, i sandan, i thalakna tungtawna tua Lai Siangtho mun tawh tha kila na na hi hi. Tua manin tuni in ute naute, tua Lai Siangtho mun pen i tel kei phial zongin tua Lai Siangtho mun tang khat tang nih i sim takteh kei a dingin phattuamna ahi zongin, ka Zo mipite dingin ka hopsot dingin hamphatna ka ngahnate zongin Topa minthan dingin i zat nak leh tua Lai Siangtho mun pen ei a ding thupi na hi zen hi. Tua Lai Siangtho mun pen a Lai Siangtho dan le a tangthu danin ah i tel loh hangin tua i Lai Siangtho simna tungtawnin en thangahna a nei a, Topa minthan nadingin i zat nak a leh i biak Pasian in ah thupha hong pia ding hi. Tuni-in tua tawh kizui in ah hih Lai Siangtho kong gen tak ciangin zong kei pen a thei pen ka hi lo a, Lai Siangtho i simna i genna tungtawnin lah biakinn a pai pakpak lo leh online a zang phone hoih mahmah a hong zel sanggam nu le pa, sanggam lawm le gualten hong et uh takteh phattuamna mi khat bekin ngah henla, a zenzenin mi khat bek nangawnin zong phattuamna a ngah lawh kei lawh, a ngah lawh kei phial le zong kei mimal adingin ka thalakna hi cih kong gen nuam hi. Mi khat nangawnin zong phattuamna a ngah kei le zong tuni-a ka Lai Siangtho simna tungtawnah kei pen a thalala ka na hi hi. Kei zong pen a kicing hi peuhmah lo, a kicingsa hi lo, Topa kiang zuan a, mawhna le khialhna le hoih lohna khempeuh mah tawh Topa kiangah zuanin Lai Siangtho tawh tha a la ka na hi gige hi. Tuni-in i zak Topa kammal tungtawnin ah phattuamna ngah a, Facebook i zat tak ciangin a zat siam leh tuni-a i Lai Siangtho sim mah banah Topa minthan nadinga a zang nu le pa, lawm le gualte i hih theih nadingin i biak Pasian in ah mimal kim thupha hong pia ta hen.